Jotonon kulum kani channel kai tomung norok kani channel subscribe khlaiya kum kai subscribe khlai ready ganga phaditini kaisa ketal notification alainai omo rijakmani Tripura police ni bukhakti constable talangjaknai tongmani abo gangkai pulani notification no obo jaga slaijaka tai date rokbo alka date o khai rijaka kai norok video no paithak jorate nai tongdi kamka saimana ni bagoi angkai o jaga o tongmani talangjaknai tongmani Tripura police ni bukhakti abo constable chula tai bwri talangjaknai tongmani abo angkai o jaga o chini ST rok ni bagui to 328 ta post tongo angkai o jaga o total post angkai to 1000 ta rwjakmani abo bwri rok ni bagui 109 ta tongo sini ST rok ni bagui angkai obo rwjakmani pula o angkai Gokul Nogoro tongmani abo railing na tongmani angkai tabuk amo swlaijagoi MBB college tilao khlai rijaka MBB college ground to angkai omo khai a official notification je tabuk update khlai rijakmani borokni official website no tongo abo tabuk ngnai physical measurement physical endurance test tei documents verification ngnai abo MBB college ground college tila tai Agartala Tripura West tongnai abo Gawma haikeno division wise district wise khakjagoi rijaka date obo Gomoti Tripura ni Udaipur je subdivision Udaipur o tongoi tongnai chelarok ni angkai 10 tarik November haikeno Amorpur bai Korbok ni angkai 11 tarik o angkha bo November ni tai Udaipur Amorpur Korbok je bwri tongoi tongnai abo khai 14 tarik November 2022 o haikeno South Tripura ni rijaka bo Bilunia ni chelarok angkai 15 tarik November ngnai tei Shantir Bazar tei Sabrom ni angkai 16 tarik November Bilunia Shantir Bazar Sabrom subdivision ni je bwri tongoi tongnai abo angkai 17 tarik ngnai jaga angkai to MBB college ground college tila Agartala Tripura West to angkai North Tripura ni angkai Dharmanagar angkai 19 tarik abo chelarok ngnai November ni tei Kanchanpur bai Panisagar ni je chelarok tongoi tongnai borok khai 21 tarik o railing nai abo angkai Dharmanagar Kanchanpur tei Panisagar ni je bwri rok tongoi tongnai rok borok ni angkai 22 tarik o najaknai abo December ni 22 tarik o 2022 o amo haikai rijaka ngeta kisa tongo Nokuti Tripura ni abo subdivision angkai Kumarghat ni angkai 23 tarik o abo 23 tarik November ngnai tei Kailasahar ni bo angkai 24 tarik November Kumarghat tei Kailasahar ni angkai 25 tarik ngnai abo bwri rok tei Dolai Tripura ni bo rijaka oro Kamalpur subdivision ni angkai 28 tarik November tei Ambassa ni angkai 29 November 2022 amo chelarok tei Longtrai Valley bai Gandesara ni je chelarok angkai abo 30 tarik o ngnai angkai oro je o district ni Dolai Tripura ni angkai je bwri rok tongoi tongnai borok ni angkai 1 tarik December 2022 o ngnai angkai haikeno Khowai ni bo rijaka Khowai ni angkai Khowai subdivision ni angkai chelarok ni abo 3 tarik December o ngnai tei Teliamura chela 5 tarik December 2022 Khowai tei Teliamura ni angkai 6 tarik December o angkai bwri rok ni ngnai abo haikeno Sipaijala ni rijaka bo Bishalgarh ni chelarok angkai 7 tarik December 2022 o tei Jampuijala tei Sonamura angkai aro ni chelarok ni angkai railing nai abo 8 tarik December 2022 o tei Bishalgarh Jampuijala Sonamura ni je tongnai joto bwri rok subdivision ni borok ni angkai 9 tarik o ngnai abo MBB college ground college tila Agartala West to ngnai abo angkai West Tripura ni angkai Sodor ni chela oro 12 bai 13 tarik rijaka Sodor ni o 2 ta date o thangoi norok ni railing nai tei physical measurement documentation rok ngnai Mohanpur ni angkai 14 tarik December chela abo Jirania je subdivision tongoi tongnai borok khai 15 tarik December abo bo chela no Sodor ni bwri rok angkai 16 tarik December 2022 o ngnai Mohanpur bai Jirania ni je tongoi tongnai bwri rok angkai borok ni khai 17 tarik December 2022 o najaknai
haike no reserve post ni bo tongo norok nai di PDF no bo ang ri ruani description no norok download khlai taisa kaham kha nai di bo date o khlai te beni urjak tongo subdivision wise district wise tongo ro chulaburi rok ni bo dino bo date o khlai abo jotono PDF o rujak tongo kai norok nai di hingkai tinin bagui amsung nung situng jotono no hambai.